My country people, why is it that our people no dey like good thing? Why is it that in anything wey e be say people dey do for this life, dem no wan make good thing dey always dey come from that thing? My people, this girl pay her dues. Social media dey hot, IG dey hot. My people, why is it that we no like good thing? Anybody wey e be say e just dey try to make name or a name, dem go try to use one or two things to bring it down. Why we Nigerians always be like that? This TikTok girl, AI, wey dey do like robot, my people, akpekus just dey fly around. Dem just dey WhatsApp am dey go, WhatsApp am dey go. Wetin dey happen? Na there you come dey see say many people dey say dem wan see the video. Dem wan see the, so when they see the video, say, "Ah, na so her body clean." Ah, na crime to even get boyfriend? If at all say dey knack, na crime to get boyfriend? Many people dey blame the girl, say the girl know wetin be say e happen, why e go let person dey even dey record am for all those things. See, no blame the girl if at all say if na truth, if no be edit, because me, I dey look am say na edit dey edit am, but if no be edit, no blame dem. If you enter internet, go see wetin, nothing wey dem no dey see again. Biro na camera, eyeglass na camera, wristwatch na camera, so they can camera anything. But you, when you do this thing, no fit say you do well. No fit say you do well. The way God go take punish you, you go look am say na fit trick, but you go dey pay dearly for wetin you do to this girl. This girl, the time wey dem never hear from this girl, nobody gree come out post this girl or bring one or two things come out, make she take viral. Now the girl don pay her due, do try her best to make sure say e reach the stage wey e be say she dey. So now don dey come up with different different things. Congratulations, girl. See, everybody, if you be mothers, your kpekus full everywhere. Doctor get your kpekus wey dey take, wey you, when you post this thing, your mother kpekus dey with doctor, and people wey even help give birth to you, they see your mother kpekus. You post this girl, you feel say maybe you do great thing. You no do anything. Na useless thing you do. And you as a man, when e be say you suppose get respect for yourself, wetin this girl do? If at all say maybe you get any argument with her, e don reach for you to go dey post her body. When you be say mother, when e born you get the same body, you tomorrow you go marry your body, the same wife wey you marry, the body go still dey with doctor. Eh? Why are we just like that? See many people for IG, they say they need am, they wan see am. And na so they say na so the body clean. Even go reach Telegram everywhere. I don't know whether na Telegram na they come be, just create because of all this kpekus for any TikTok celebrity. Na there you for dey see wetin be say e dey go on for Telegram. Wetin come dey happen na? Eh? Wetin come dey happen? Person no go fit make name for where una dey again. Nigerians, wey person no go fit make name again. This little girl, just 18 years now, 18 years plus. You wan bring one or two things to take bring her down. You see una life. You see the way God go take even punish you when you do this thing. My dear babe, just dey do your thing, dey go. You see, before you reach the stage like this or even grow past this one, get am for mind say something must come your way. Tiwa Savage, oh, come out the other day. Many celebrity, oh, come out, but today Tiwa Savage still dey grow, dey go. Many people wey no know Tiwa Savage that time or no dey follow am, many don dey follow am because of that this thing. Those are one or two things wey be say you go come across before you dey successful for life. And you, when you get mind, take bring this girl, where they for dey do am ta ta ta, come out, see, no be so, no be, they go do am to you o, they go do am to you. In many way, when e be say they go still take do am to you, when you go receive am. So no feel say na good thing you do. No feel say you do am to this girl, say you do great thing. Na lie. You just use am take fool yourself, fool the family wey you from come. You use am take fool the family wey you from come. My people, this girl, her body just dey trade dey go for TikTok, for Instagram, on the Telegram, say e dey do tatata, where they for dey do am tatata, where they for dey cry tatata. So they say the body clean. And really, if no be edit, because this thing me dey look am say na edit. My people, watch this video to the end. Make una see how the thing take dey go. Watch am. So my people, make una help us share this video. Una wey get mind take dey do all those things, make una deviate from it. The end no go too good. Paddy, you wey do this thing, they pay you, make you take bring am down. Go learn. This girl no dey go down. Okay? Many people love her, love wetin be say she dey do. She no dey go down. She dey go higher, higher. You wey do am, you go still come where you for say you do am so, tomorrow you go see say e don grow pass there. So na so e dey be. God bless you all, my amazing people. Please share this video, like the video, and also leave your comment for comment section. Make una tell us whether this boy wey e be say e bring her body come out now, whether na good thing the person do. God bless you all. Bye.